Mkulu amene tikumuona pa screen pathupo ameneyo ndi nzika yaku Cameroon ndi zonenatu yamangidwa kunoku ku Malawi chakulilongwe uku apolisi amubata eti munthu kulowa mdziko muno mosatsata malamulo mopanda zilolezo nkupezeka zonena kuti kufunanso kulowelera system yathu kunoku ku Malawi eti mpaka nakufuna kupangitsa zona passport ya Malawi cha nzika mkatimo. Ayi basitu apolisi amubata ndithudi koma mundilole ndifotokoze bwinobwino makamakaso pali zifukwa zimene ndabweretsera nkhani kuti titakambira naponso ziwiri zitatu zimenezo kunena kuti kulilongwe kunalitu mkulu wina yemweno kwawo kwenikweni ndi ku Cameroon dzina lake ndi Frederick Joao Ngenyamu. Mkulu ameneyu anapezeka zonena kuti analowa mdziko muno kayaso ndiliti kaya koma ndiye kuti kalekale nkukhazikika opanda zilolezo zolowera mdziko muno ndiye kuti analibe mavisa analibe passport ndi zina zoterozo kungovencharu basitu adra amene wawa opezeka zoti kuno amakhala kulilongwe kumapanga zake kumene kanali mabizinesi kamapanga zotani basi kenako aliyayi ndofuna ineyo ndiye kuti nditani ndikhazikike ndikhale nzika ya Malawi. Iwe ukhala bwanji nzika ya Malawi chonsecho kwanu ndi ku Cameroon kuno si kwanu? Basi mpaka nato ukalowerera ku NRB kuja kumene amakonza ziphaso za nzika ndithu kumene kukayano ali udisha ndalama chani basi ukatinga nditu makalata kulemba ine machoka tumudzi wakulu akuti yakugwanga ngakuti ulemba basi sifira zimafomu kafika kumene kuja kuti ampatsa ID wena chiwa ngati magaya NRB ampatsa ID koma kunapezeka zonena kuti kuchoka kumene kuja wapita rubasi mpaka nano kukafika ku office ya immigration kumene ndiye kuti amapereka paja ma passport ziphaso zolowera mdziko komanso kutulukira mdziko ziphaso zomapanga beya ndiye kuti identity ya Malawi. Kunapezeka zonena kuti ali kumene kujako ndiye kuti ku office ya NRB ndi mmene amamufunsa kana mva zoti samayankhula zolongoso kaliwe kwanu nkuti kodiwe kumbwandira kumfinya bwinobwino mpezeko zonoti munthu udzatuswa ku Malawi ndo akuyani ndo Cameroon. Mangeni lupa amene pajatu basi ndiye kuti panali pa 10 March 2026 pamene popo basi ndiye kuti kumusunga ku polisi wakhala ndiye kuti akuyendera nkhani ku court kufika ku court ndiye kuti court la Lilongwe limenelo senior resident magistrate court la Lilongweko wapezeka zonena kuti wagamula mkulu ameneyu amene tikumutchula kunena kuti Frederick Joao Ngenyamu kunena kuti pali milandu itatu imene wayankha ndipo wapezeka olakwa. Mlandu woyamba ndionena kuti unalowa mdziko muno opanda chilolezo ndiye kuti kuphwanya malamulo a dziko lino la Malawi. Mlandu wachiwiri ndionena kuti ndiye kuti umafunanso ukapeze chiphaso cha nzika ngati kuti weyo ndi nzika ya Malawi chonsecho ndo wa Cameroon. Mlandu wachiwiri umenewo. Mlandu wachitatu umafunanso ukapezenso passport ya Malawi. Munthu ndo wa ku Cameroon ufuna upeze passport ya Malawi osapeza bwanje passport ya Cameroon. Milandu imeneyi ndi zoona kuti zilango zako nazi. Mlandu woyamba onena kuti unalowa mu dziko muno osatsata malamulo ulipira ndalama zokwana 30,000 Malawi kwacha. Kuchoka pamenepo ndiye kuti mlandu wachiwiri umene iweyo ndi zonena kuti umafuna ukapeza cha nzika ku NRB umene wonso ndiye kuti ulipira ndalama zokwana 150,000 Malawi kwacha. Mlandu wachitatu ndi zonena kuti iweyo umafuna upangitsa passport ya Malawi yosisiwe nzika ya Malawi phwanya malamulo. Mlandu umene usolipira 150,000 Malawi kwacha. Ndalama zonse tikaziphatikiza samuyo ikutipatsa ndiye kuti 330,000 Malawi kwacha ukuyenera ulipire ndithu ndalama zimenezi. Nawo ungaone ngati kukalipira zimenezi ndiye kuti basi iweyo zatha kuti ndiwe mfulu iyayi. Iweyo ndi zonena kuti ngati ulephere kulipira ndalama zimenezi pa mlandu wonena kuti unkafuna upeza passport ndiye kuti mosatsata malamulo komanso ndiye kuti siwe nzika ya Malawi iweyo ndiye kuti ngati ulephere kulipira 150,000 Malawi kwacha ameneyi ukaseva ndende ndiye kuti kwa miyezi ngati miyezi 12 yomwe ndi chaka chimenecho. Pa mlandu wina wonso onena kuti unapita mpaka ku NRB kuti ukaphunzitse anthu kumeneko akupatse cha nzika ngati ndiwe nzika ya Malawi. Pameneponso ndiye kuti mlandu umenewo ulipira ndalama zokwana 150,000 ukalephera iweyo ndi zotita kuti ukaseva ndiye kuti miyezi 12 imenenso ndiye kuti ndi zaka ziwiri zimenezo magaya. Endi pamapeto pakuseva jelepo punishment yeniyeni ndionena kuti chani
tidzakutumiza kwanu kuthamangisamo mdziko muno udzibwerera ku Cameroon udzathamangitsidwa mdziko muno ndipo wathamangitsidwa tingonena choncho ukamaliza kuseva udzipita ku Cameroon. Ndipo tino umapanga mabizinesi kuno ku Malawi zingatheke kunena kuti no upereka ndalama zimenezi ukapereka ndalama zimenezi siwe mfulu woti ukhala mdziko muno iyayi. Ndizonena kuti after kupereka 330,000 Malawi kwa zamene yoyo ndizoti ukupangidwa deportee kuchotsedwa mu dziko muno udzipita kwanu ku Cameroon kuno si kwanu madala. Ndizonena kuti mulibenso zilolezo muzibwerera kwanu ndithudi ndinunso osafunikira opanda phindu chifukwa mafuna mpaka na musokoneze ma system athu kuno anthu osafunikira inuyo. Ya mmenemo ndi mmene zayendera magayi. Ngani imene ndayibweretsa ifwa zane ndayibweretsa ifwa chonena kuti kunoku ku Malawi tili ndi nzika zambiri zomwe zilibe zilolezo zokhalira mu dziko muno. Nawo ku South Africa so tiyenda Malawi athu amene alibe zilolezo zokhalira kumeneko amakhala athawa nthawi inayo sitiudziwa nde sitingatira kukhala ndi kuti merciless azife ndi kuti m'mayiko mwa anzathu tilibe mwa Malawi amene alibe zilolezo. Ya mayiko amenewo aona kuti angapange motani koma tingonena chonche kukhala nawo anthuwa fine akhoza kumapezekera kukhala ndipo amakhala koma ngati akumasokonezanso ndi kuti akuzikalasira motoso mwayiona imeneyo fo kumeneko ndi kulowelera lu system yathu no kumeneko ndi kumatikanda no ifeyo padazi kuti atimve zonena kuti ifeyo ndati yankhula zotani. Zimezi ndi zimene timakana zidzano zimezi nonsense zimene timakana zidza ndi zimezi. Iweyo ukhala kale mosatsata malamulo mdziko muno. Why can't you behave yourself? Bwanji osapanga behave bwinobwino uchite zinthu zako bwinobwino mwapaize basi paloho koma mpaka na ufuna no ukapezeko zikapezano mpaka ma document oti ndi wenzika za dziko lino. Nawo oti alipo ena ake umapanga zinyengo ndi kuti maofesi ngati amene wako NRB komanso ndi kuti kuchani ku immigration kumapezeka apanga zinyengo mpaka na ndikumathandizira anthu amene wakumapeza chida kuti yani mpaka na ziphaso chani alipo ndithu amapanga zimezo. Magaye mukangogwidwa muzanyapidwa and yanu idzakhala yauma komanso mudziwe zonena kuti ndende kudikirani fanda tino malamulo amakana zimenezozo. Now tikambeno chonchi apa 10 days ago ndinabwera panopa ndikuzakamba nkhani yonena kuti no makape aku Nigeria anasonkhana ku South Africa kumeneko to kunali ku East London ku Eastern Cape ndikumasankha mfumu kumeneko akuti mfumu ya Maibo igwe basi iwe ndi mfumu ya Maibo kunoko ndekuti ku East London mfumu ya ku Eastern Cape chinachitika nditsani fanzina kuya kumene kucha mpaka na inasasantha magaja ndiye miyala kuna achema osati masewera kuzibaluwa ukalembedwa kasidwa kwa meya situkwafuna anthu amene wachane chana samaro tilowerera ngakhazikitse bwanje ufumu kunoko lino si dziko lawo then nkakamba kuona kuti ndayibweretsa nkhani magaye chifukwa chonena kuti tikapanda kusamala kwathu kunonso makape wa akhoze kupezeko zoti ayambaso kumalowerera kumapanga zimenezo kumakhazikika mpaka anato kumafuna kuti no kutsogolo kuno azapezeko kuti no ana awa kumakhazikitsa maufumu ndi zina zotereza. Chiyambe chake ndi chimenechi sitazionano apa anthu akumakatenga mpaka na citizenship uko kutenga cha nzika kukatenga mpaka na passport akatero asanduka nzika za Malawi anawo kutsogolo kuno azizaponderera ana athu kutsogolo kunoko fana anthu awa ndothyathyalika kwambiri anthu aku Nigeria ku Cameroon uko mungathe kuona zochitika zawo ndothyathyalika kwambiri anango bado basi ochenjera basi akambere zotsatira zake ndi zimezi azapezeka zonena kuti no ayamba kumaponderera kutsogolo kuno ndikumapanga takeover kumalanda mwina amalo zentchito ndi zina zoterozo anthu athu kuno ndikumavutika. Nawo makape amene muli ku immigration komanso ku NRB ndikumaloleza anthu amene akuti azipanga zimenezi no kunena kuti mutikalasira nkhondo ndifake tunena kuti iniyo mukangogwidwa ndi zonena kuti muzaona zakuda ifwa malamulo a dziko amakamba kale ndi simuzanyengereredwa. You're not helping us ngati mukumathandiza anthu ngati amene wawa mukwathandiza kunena kuti no amange maziko kunoko akapanga maziko ndekuti adzakhala kutani akumaponderera kusogolo kunoko ana athu azizavutika zomwe ifewo zimenezo sitikuzifuna chifukwa chonena kuti basi mukungofuna ka 50,000 ndi mpaka na mupezeke zoti no muike pa risk no ana kusogolo kuno azizavutika facha anthu amenewo. Anthu obwera ndi anthu obwera sitikufuna kukhala anthu oyipa yayi ngati wakukhala mdziko munomo akhala motsatsata malamulo fine komano ndi zonena kuti tani akwena apange behave sakwenera alowerere yayi paka na kumalowerera kumakalowa ma system ngati amenewo imene ni mistake ma tinda malawo ochuluka amene amakhala akasaka ziphaso za nzika kubwera kumeneko koma zivutika inu muzipezeko zonoti mukapatsano za nzikano anthu obwera ngati amenewo fo choti akukhuthulirana ndalama
No, that's not on. Zimenezo ndi zolakwika. Amene iyoyo ndi zonena kuti sakweneranso mwinaso aseve faka seva ndiona ngati chani kusogolo kuno zapezeka mlandu wake wayiwala chanchanchani. Bwanji osangomuthamangisira razipiro osatiso kumpasanso transport yonena kuti no apezeke mu dziko aja athandizidwe ndi ndalama za Malawi asononge misonkho ya Malawi tangomukankhirani pa boda pamene popo ndekuti azipita uko and mumpase ndekuti kaya ndi mazani maoning akapezekanso mu dziko muno mukuziwa kale ndekuti azaona zakuda. That can be ndekuti mukupanga society example yabwino kwa ma foreigners aja anthu obwera aja kuti azizozonena kuti kuno kusunga bwereko ndikumazapangako ndekuti zamasewera ya. Kaya anyways alandire chilango chake kena wakatero atumizidwe azipita kwawo koma make sure kuna kuti akamazamaliza ku save ameneyi ndizoti asanyamuke kumapita fandere kuzakhala kulibe amene akuzipanga trace nkhani ngati zimenezizi zapezeka zonoti munthu uja wamaliza kuseva kukhalabe mdziko muno sitikufunikira anthu ngati amene wawa. Anyways magayi tiye tikhale nosamala anzathuwa obwera awasizoti ndekuti ndizinyama tingapange treat bwino koma asafikepo matirowerera tisapatse kwambiri ndekuti mphasa kuti mpaka nachita kutambalala chonchi tikapanga choncho tikuyika dziko lathu pa chiopsezo makamaka kwa ana amene akubwera kusogolo kuno tikamakamba izizi. In 10 years time, 15 years time, 30 years time zakhala izizi zikumachitika zikupanga affect ana athu zomwe ndekuti no tizakhala tinalakwira kwambiri akuti